Kanmah tlangcung mi ah hin phun phun hnih kan um le atu ka chim bantuk in AA te pawl group pawl hi cu annih cu ram kan rampi zeitin thla um la la hmailei ah zeitin dah ti kha cu tluk in an thinlung um ti lo. Kan miphun zeitin thla a luat la la a dam la ti kha lawng kan hmaithlak ko cang. Le hi ram chungah hin kan kan i tel si le kan i tel lai kan i tel lo zong si le kanmah tein kan um ti lai ti khi si ko. Le an miphun bak kha zakhat ah zakhat an hmaithlak le kannih hi kannih group pathumnak te si le kannih Chin le atu Kachin le ve Karen te hna Kaya te hna hi K3 C kan ti le te a dangdang zong van i tel tu ahcun pa u te pawl hna zong Mun te pawl hna zong an hong an hong i tel hna le kannih pawl nih kan kalpi mi cu kan miphun zong tutan ah hin kan miphun zong nih luatnak kan hmuh lai i kan miphun zong dam seh kan ram zong hi dam seh ti a pahnih in miphun zong miphun le ram a pahnih in kan kalpi le hi hi kan nih caah cun vei ah a pahnih in vei ah kuan kuan khat khat in salu pahnih kan tlunh lai ti kha kan nih kan kalpi mi si le kan ram ca zong kan ruah chih kan miphun ca zong kan ruah chih le hi zawn te ah hin ziah NUG zong nih cun cun ruat ko lo maw PDF zong nih nan ti men la tu ka chim bantuk khan Kawl ca ah cun annih cu miphun damnak a herh ti lo. Kawl miphun cu a dam cang. Kawl miphun cu nation building kan timi miphun sernak cu Kawl cu an lim cang. Miphun ser an lim cang. Ram ser lawng tang cang. Nation building le state building ti pahnih um cu mu. Le nation building cu miphun ser si, state building cu ram ser si. Le annih caah cun nation building timi Kawl miphun ser kha a hlawhtling cang. An biaknak a hmin a dam cang, an nunphung a dam cang, an vawlei a dam cang. Cucaah cun annih nih cun nation building timi miphun ser kha an herh ti lo. Cucaah cun annih cu state building timi ram ser lawng kha se ana sim phioh chiah i timi ralhrang phioh i ram ser lawng kha annih cu an vak mi si cang. Cucaah cun annih caah cun salu pakhat lawng ai ba cang. An inn inn tlinnak ding ah te salu lu khat lawng ai ba cang. Kannih cu salu pahnih kan tlun a hau. Le cucaah cun eh kai lo. Cucaah cun kannih cu i phundang kan chim si ahcun kannih cu a thei ve a theipar pahnih kan zun lai. I salu pahnih kan tlunh lai. Cucu atu kan dothlennak ah cucaah cun khatlei kan chim si ahcun kan miphun nih hin a hlei in thazaang kan chuah zong a hau i tutan kan tei ahcun kannih cu kannih ca a miak double in a miak kan ti la cu ti i cucaah cun atu kannih kan do ve tutan dothlennak ah hin khazawn te kha tlawmpal ai dannak si le kan tu cu kannih cu cucaah cun dahaw PDF le CDF hi ai khah awk si lo ka ti kan ti lengmang mi si. Cheukhat CDF an zate ka ti lo mu cheukhat CDF hi an kalpi ning le an an policy le an kalpi ning hi PDF he an i dang lo. Mah hi ka lung ṭha tawn lo ka chimh ka chimh lengmang tawn hna. Le kan nih hi vei ah Min Aung Hlaing doh timi tiang ah cun tiang ah cun PDF he kan i khah ding si ko NUG he kan i khah ding si ko. Asinain belte kan nih cu vei ah a hlei in lohma lohma pahnih kan nei. Cucaah cun tutan kan doh ti ah Min Aung Hlaing kan va tei te tikah hin kan nih lohma pahnih kan kan i kan i khunh caah lohma pahnih kan nawr caah kan nih cu a theipar zong kha kan nih cu pahnih kan co kan co te lai le an nih caah cun a theipar pakhat lawng si. Cucaah cun kan caah hin a biapi tuk. Cucaah cun Min Aung Hlaing zong kan doh pah lai, kan miphun zong kan ser pah lai. Cheukhat nih cu kan ti tawn cu miphun kong le veikhat cu chia ko rih u, Min Aung Hlaing do ko si an kan ti tawn. A si lo. Khatakhan kan ti lengmang caah kan miphun a fual hnu a fual tuk cang i ve atu hi zoh usih kan chim lengmang mi khi si. Cucaah cun tutan hi cu ve ah kan miphun kan ram zong ca zong ah kan do le kan miphun ca zong kha kan do chih he tlawmpal te van peh ko ning la te khatakhan he te ko si Chin miphun zeimaw kan Chin mipi zeimawzat zong hi takhan kan lung rak ping tawn le te ko si ve ah thimnak lio vialte zong ah khan takhan dawh kan lungping le miphun ca cung ko rih seh ve ralhrang tu do ko rih seh tei ko rih seh kan ti lengmang kan ti lengmang do miphun lam ah kan niam tuknak le miphun lo ma kan tlolh viarnak a si cu. Cucaah cun tutan cu ve ah vei ram ca lawng si ko rih seh, miphun ca cu chia ko rih tiah tlangcung miphun pawl nih takhan ahohmanh nih takhan an ti ti lo. Kanmah lawng te khan kan ti peng ding si ti lo. Cucaah cun kan miphun dothlet Min Aung Hlaing zong kan doh lai, kan miphun zong kan ser pah lai. Kha kha thlah awk ṭha ti lo. Inn lian inn rian le lo rian si. Taktak ahcun kan miphun ser hi inn rian si, coka rian si. Min Aung Hlaing doh hi tlang rian si, lo rian si. Lo rian le inn rian a pahnih in kan ṭuanṭi lai. Khakha te ko si independent lai independent kan khel lio ah khan vei nih vei ah Pinlung ah Pinlung meeting voi hnih kan ṭhu hna i a voi hnihnak ah sa cu min kan thut i makha lio ah khan Yakhain pawl nih an timi cu Buchong san sinah kha Bucho hi tiang kan rak in zulh ve le kan nih cu tlangcung mi bantuk a dang tein kan nih kan dir lo nanmah phasa bala tang te kan in zulh hna le asina belte in tutan ah hin Yakhain kong kan ceihpiak ve kanmah zong federal ve federal le mah te khuakhan lairelnak kanmah zong nih tutan ah hin ceihchi le ve lairel khuakhan ti aze kan ti la ceihchi kan duh ve ko an ti tikah Bu Chong San timi cu chia ko rih u independent hi number one ah ko si independent kan ngah hnu phot ahcun cucu kanmah chungkhar kong cu unau nau kong cu duhsah te kan ceih te ko la ṭha bik in kan ceih te ko la phang hlah u independent pakhatnak independent pahnihnak independent pathumnak ti in an rak rak ti le Bu Chong San nih anmah zong cun lungthiang tein an rak zumh le asina belte zei cang independent kan ngah Yakhai nih pi nih an ngah lo Yakhai nih mah te khan lairelnak an ngah lo kan Shan le Chin le bik in Shan le Karen le Karen ni te hna nih cun federal kha cheuchum an rak ngah ke a tling ti rak si lo mu la khate hmanh kha Yakhai nih pakhat hmanh rak ting co lo pi ne hmanh rak ngah lo kha tikah an lung rak fak an a chir santlai ti lo a sawt ti lo kha hnu ah Dawng San Suu Kyi 90 kum thimnak lio ah Dawng San Suu Kyi nih le nih a ti ṭhanmi cu kha Si-ana sin phyoh yi number one Si-ana sin phyoh yi number pahnihnak Si-ana sin phyoh pathumnak zeidang kong cu tang hnu ah kan ceih te la kan ti le lungthiang tein kan ti sina atu tiang ah hi dirhmun a si le ka hei chim mi cu kha vialte kha a palh kan tinak palh va phurhnak si lo asina belte in atu kan timi state building ram sernak kan ram kan ram ralhrang teinak kan ram sernak timi kha number one hi lawng bak hi focus hi lawng bak hi tuah si lo kan miphun kong tu cu i chiah ko rih si hi cu ve akam ah man chia chung ko rih si hi pakhat kan ti hnu ah hi pakhat kan ti te lai mi hi kan ti hmasa hnu lawng ah hi ve ram sernak kan tuah hnu lawng ah kan hlawhtlin hnu lawng ah miphun sernak kan tuah te lai tiah miphun kong kha pahnihnak ah chiah kan duh bak ti lo kan miphun kong hi ve a dot hnihnak ah maw pakhat lim hnu lawng ah van tuah te ding ah chiahtak kan kan duh bak ti lo a ngah ti lo cucaah cun kan miphun zong nihin ni hi Bethsaida te bual ai hnin lio bantuk si i nihin ni hi kan ram zong luatnak ding mit ong hlaing zong teinak ding zakhat ah zakhat kan chuah lai bantuk in khat le kan miphun sernak zong hi kan thlah thlam lai lo kan chia ta lo akam ah kan chia la lo kan chia la lo zei mazat cu atu ah kan kan ceih hmai atu ka chim tuan ka chim bantuk khan atung kan dir design kan tuah cuahmah lio si tikah zei mazat tu cu van i hnurtatnak um ko lai kha kha phung si ko lei le dang hmanh ai khong cucaah cun sana belte phan ding um lo kan ser pah cuahmah lai kan cucaah cun kha zawn te kha Kawl he he te ko si dothlennak tuah cio cio mi Kawl dothlennak tuah mi pawl le kan i tlangcung mi dothlennak kan tuah ning kha ai khah thlu lo nak zawn te kha zawn te kha ka van duh am deuh in ka van chim kai lawm.